When I tell una say Rugged Man no go gree, una think say I dey whine una. When I tell una say Rugged Man own no good, una think say na joke. Oga, we don dey for this industry, for this entertainment industry, tey tey. Since 2005 go reach now, we dey run things for this industry and we know how far. We know who be who. We know who get banner for head. And Rugged Man na one of those people. You understand? Im name no be Rugged Baba for nothing. Now, he don come give am back to Very Dark Man. Hey, voila. Now, I like the way, if you check the video wey Rugged Man do, I like the way wey he take position him own assertion, the way wey he take position him own opinion. And he make am clear, like I said in my other video, say Rugged Man no dislike Very Dark Man. You understand? But him just dey air him opinion concerning some kind things wey Very Dark Man dey do, wey he no like. You understand? Now, see wetin come dey happen right now. And I sure say on how Very Dark Man see that video, Very Dark Man go reply. Before you know, saga don start. You know, say e be like say this week wey we dey inside, this week e be like say everywhere just dey calm. Nobody don talk say anybody do am. This week don just dey very, very calm. E no be like other weeks wey be say gbas gbos dey come out every day. Everybody just gentle this week. Everybody just dey calm. Omo, e no go easy. E no go easy at all, at all. But anyways, Very Dark Man versus Rugged Man. Asarala ọkụ. Let me analyze some of the things wey Rugged Man talk. Rugged Man dey talk say Very Dark Man no talk true. Say he lie. Say they beat am for UK. Say nobody beat am. Say, oh, wetin he dey talk? Make e no be that incident wey happen for UK, wey be say him and those six guys throw blow. Say nobody beat am. Say him and those guys fight each other. Say they throw blow and they no really beat am. Say when they come dey seven, na him run. So if Very Dark Man get any evidence for sake of say make he talk say they beat Very Dark Man, say make him bring, they beat Rugged Man for UK. Say make him bring the evidence. Say him dey wait for the evidence. Say this one no be say, he say Rugged Man, Rugged Man, Rugged Man. Rugged Man say, Very Dark Man, if you know say they really beat me for UK, bring evidence. And as e be like this, you know say when two people fight, anybody wey dey get issue with any of those two people go talk say any of them beat each other. You understand? Based on say you dey get issue with this person, you go talk say this other person beat this person. If you see another person wey dey get issue with A, you go talk say na B beat A. You understand? So normal, normal. That wey Very Dark Man talk, him fit still really no understand wetin happen there because he no even dey the UK that time when e happen. And remember, Very Dark Man also, Rugged Baba dey remind am say, make him remember say, no be am be the first person wey be activist for Nigeria, wey don dey talk for the masses. Say him don dey talk for the masses since 2004. Say make him just carry one thing for mind. Say you see all these people wey dey hail am for comment section. You see all these people wey dey hail am, if they waka for street, they dey hail am. Say one day, one or two or three of them go come attack am. One or two or three of them go come against am. Of course, e don dey happen. After all, no be the so they do now. Tunde Ednut no dey post am again. No be so him do. So tey, you know, him get one or two backlash. If no be say for now, at least a chunk of people still dey support am. If not, by now, Very Dark Man for don close market. You understand? But as e stands now, Rugged Man still dey remind am say, Oga, as you dey do, dey calm down o, because e get people wey don do pass you sef. As at today, nobody dey remember them because Nigeria no be people wey they dey fight for. On how you fight for them finish, they go still come back. Remember wetin happen to Jonathan? Everything wey Jonathan try make e take make Nigeria better, at the end of the day, na still the same Nigeria. Na dem do protest against am. Na dem vote am out. You understand? So him dey remind am say, as you dey do your thing, dey take am easy. Remember say no be everybody really like you the way wey e take be. But him wey be Rugged Man still, abeg, my advice to Rugged Baba be say, yes, I like the way wey you take reply Very Dark Man diplomatically. You no insult am, you no yab am, you no tell am anything wey go make am feel bad. You understand? But I no wan make the reply continue because, of course, we know say Very Dark Man go reply for sure, for sure. But if he reply you, no reply am again. Continue with your life. Meanwhile, if you never go stream Rugged Baba EP, go stream am because this one